Kamu pernah ngerasain batuk yang terus-menerus sampai mengganggu aktivitas seperti tidur tidak nyenyak nggak? Gimana sih cara mengatasinya? Ini aku jelasin. Cara mengatasi batuk kronis adalah yang pertama, Bapak Ibu bisa beristirahat yang cukup. Ini mengurangi frekuensi batuk. Yang kedua, minum air yang cukup. Ini bisa mengurangi rasa gatal pada tenggorokan yang mengakibatkan batuk. Yang ketiga, Bapak Ibu bisa mengkonsumsi Bronchcap dari Naturafit yang bisa meredakan batuk. Tidak hanya batuk, Bronchcap dari Naturafit ini memiliki manfaat lainnya, seperti mengatasi flu, mengobati bronkitis, mengobati TBC, mengobati asma, dan masih banyak lainnya. Mau herbal Bronchcap ini? Bapak Ibu bisa langsung beli di akun ini ya.